Azul fell-awen, atan uɣaleɣ-d ɣur-wen s teqbaylit, akken nnumeɣ heddreɣ-awen-d, d ayen i ttmenniɣ aṭas, ttmenniɣ a wi yufan ad nehder s teqbaylit deg YouTube. Ass-agi d ass aneggaru deg useggas 2009, donc ad nekcem aseggas ajdid. Bɣiɣ deg wass-agi-nni ad zwireɣ ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz, bonne année, aseggas ameggaz akk i widak i d-yettwalin YouTube, neɣ widak i d-yettwalin akken nniḍen. Aseggas ameggaz akk i tmurt n Leqbayel, aseggas ameggaz akk i la planète Terre, aseggas ameggaz akk i widak i d-yettferriǧen. D acu ilaq ad zwireɣ deg la famille-inu? La famille-inu, zwireɣ deg yemma, ayetma, tiyessetma, wakken i s-yenna Yidir, leɛmum, xwali, iḍulan, iqriben, akken ma llan. D acu i zemreɣ ad d-rnuɣ, YouTube, wi yufan, lɛibad ad mmeslayen s teqbaylit, ad d-hedren s teqbaylit, ɛawdeɣ-t-id aṭas iberdan, kul yiwen taqbaylit-is. Nekki ur ttḥawaleɣ ara lehdur fell-awen ass-a, ad profitiɣ akka ṣṣbeḥ-agi, xaṭer mazal les lignes téléphoniques qui sont pas encombrées. Yezmer lḥal leɛca wass, win i yebɣan ad wen-d-yessiwlen ur d-yessaweḍ ara, xaṭer aṭas n lɛibad ara tilifunin f 12 n yiḍ, ur ken-id-nettaṭṭaf ara. Neɣ même internet ad yili encombré, yiwen ur yezmir ad yessiwel i wayeḍ. Nekkini zwareɣ-d, tura attan d ssaɛtin u 20, d 2:19 dqayeq, plus exactement. A wi yufan, hat YouTube mazal, il n'est pas encombré. Je profite de dire bonne année tout le monde. Et d acu i zemreɣ ad d-rnuɣ? Ur tettwalim ara udem-iw ass-agi, xaṭer teṭṭalayem, ur d-ukiɣ ara ɛad, tura i d-kkreɣ deg wusu, swiɣ lqahwa-inu. Même acebbub-iw mazal ur t-mciḍeɣ ara, ur d-dewceɣ ara, meɛna c'est pas grave, mazal-iyi s lpijama-inu, ur lsiɣ ara. Ukiɣ-d, nniɣ-as ad zwireɣ ad wen-d-iniɣ qbel aseggas ameggaz, ara wen-d-yawin lxir d rrbeḥ, aseggas ara wen-d-yawin lehna. Tanemmirt, ar tikkelt nniḍen.